questi non mi ricordo anche niente. Ma vedrò, vedrò quando chi ne ha. Se non ricordo la prossima, non è così. Ah no, ma niente, se le perdo. Se on sama systeemi, aga sen ylevä, ylös, siitä on vain yksi asia puhuttu. Että siitä läheb ka se ylös. Ma saan sööda. No jah, siinä on se tugi lihtsalt vahel puudus. Tugi ja see läheb sinna kepi taha, siitä on se tugi vahel puudus. Ja ta, siit niinku ta seda sööta puutub, nii läheb alla. Ja, ja läheb kiir sinna sisse, on selle puuriga. Selle puuri ka. No siin all no, näiteks oli veel no, aida kaal. Siia lähevad ilusti lauad peale. Ja siis, no, ja siia läks veel otsa rippuma see, kui pommid peale paned. Ja siis panedki pommidega liigutada ja siis siit sellega veel võtad väiksema mõõtu veel. Ja siis see on siit natuke katkine. Et sellega nii saab kaaluda. Siin veel. No siin on need põrrasarved on siin. No see on kaheaastane põder on see olnud. Et see on kahe haruline. No näiteks siin on ta juba kolmeaastane. Et siin kolme haruga ja. No siin on pullisarved. Ei ole see püssirumusarv. Ta on kilega seinab, kus kinninad sinna pandi püssirohtu, nad on sisse. No jah, aga pullisarvest on tehtud. Aga sellega püssirohu jaoks on pandud niiviisi tehtud ära. Noh, siin on veel natuke halvasti kasvanud see sokusarv. Üks haru kõveri oleks ära kasvanud siin. Noh, siin on ka näed 12 moodi sarv. No siin on ka näed kolmeaastase sokku sarv ja siin on ka kaheaastase oma. No, siin on ka veel teistsugune sarv. No siin on ta natuke koos pealuuga sarvet. No siin on pandud siis pullisarvet kokku. No nabid. Nii, ja no siin on siis need kuldikihvad veel. Siin on väiksemad kuldikihvad veel. Terad või siia, need kanadel hea süüa. Siin on natuke suurem, põrse jaoks juba, põrse söögi jaoks. Moodi. See ongi, see käib kuskil on niiviisi. Ja kinni, jah. Püügid on kinni olnud, jah, siin. Ja siis sellega on ka samamoodi siin. Siin on üks jupp, on jah puudus olnud, kus ta siin niiviisi on. Siin on tähendab nurk, et mis on olnud, et kõrtsmik müüs, see on kõrtsituba ja siis noh, natuke välja panekta oma toast, aga noh, kapi jäi praegu nagu siia, et noh, et me tahtsime nagu ringi vahetada. Siin on siis noh, peal on nüüd natukene valik vana pudeleid ja siis siin, kus sa saad filmida. Siin on siis nüüd põhiliselt on Kalle Koiksaare kollektsioon, et noh, osa on me oma jõud ka, aga põhiliselt on tema omad siis nagu siin hoiul, et liköri pudeli ja näed mingi Benediktuse pudel, näed sükkene vana munga, noh, jook, et sükkene opulaud kõik ja noh, üldse näed nüüd, noh, küllalt kõvitad, eks ole nüüd eri sugused ja kõik nüüd, et kus see vana ole kokki pudel siin veel oli. Kõik nad igasugused nüüdsed, nad peal napsud ja noh, nüüd pime, et ei näe eriti midagi, et noh. Kirsinaps. Need on siis, jah, kirsinaps. No see on nüüd juba nüüdke 60. aastate soru. Näed, seal vaati ilus kuidu ja taga, selle taga oligi. See või? Jah, näed, vaati ilus kiri, seal on ilusti. Jah, aga seda nüüd aga üle ei mõista, mis siin on. Et noh, see on see, noh, vanu. Vanu pudeleid, et siin Pärnau. Pärnu õlle oma vist või, Pärnau. Et noh, siukseid, kui olis Tartu, nad natuke puruks ka veel läinud. Et noh, selle järgi on nüüd need uued ka nad tehtud, eks ole? Aale kokk, mis aale kokk on selle all on kirjas. Mis siin? Noh.
Long Trink, kes seal on siis? London. Ah, Londoni on. Ja siin on siis noh, pitse erinevad siis no, kokku korjatud niukseid vanu ja näed kännukukke. Kännukukke pudel ja siis jäägermeister. Aga jäägermeister on väga sarnane muuses. On küll, ja näed kristallisommel. Mis jäägermeister see on? Ja. Vaata, kui sa näed, seal on silt, et äkki... Oi, jah. 35 volüümi ja... Mast ja... See on balsam, see on Läti balsami oma. Näed, selle on ilus kiri peal. Ja siis on, näed, siin on siukene õllekord. Näed, siin on isegi klaasist pläsku. Jah, klaasist, see on nagu plaskumoodi. Plaskumoodi, näed, siin ka oma märk on veel peal siin. Ja õllekorviga siis... Näed, siin on õllekraan. Siin on õlle ja kraan, mis vaadile külge pannakse ja siis siit lastakse elut. Ja see käib siin erismoodi siin ava sees. Ja selline plasku on Viimsi seal muusiumis on piirit, noh, salapiirituse vedamise nõu, mis olid kimpus siis veal ja eestlased käisid siis Soome. Noh, nagu praegu need soomlased käivad siin joomas, siis käidi Soome salapiiritust viimas, kuna Soomes oli alkohol juba toeg. Keelatud. Ja need olid siis pundis niimoodi ja kui palju ja isasid ja poeg ja merre, aga näed sa noh, vaja oli ikka riskida, vaja oli raha teenida ja võeti jälle uus koorem ja moepiiritusest ja kus seda viidi siis ja siis tassiti Soome, et nad olid kimpus paadi all ja kes ei piirivalvele vahele, kes ei jäänud üldse vahele või siis näed meres ja kõik, eks ole, noh, uppusid ja vaata, meri on tormine ja nii nagu ta on. No, seal üleval on kutu näitab, seal on see abeme nugane, et ta kokku pandav on ja no üldse need abe... Ei no see on nüüd tava, aga näed seal üleval. Vaata riiuli peal seal. Vaata, kas on tagapool kuskil või? Ei ole siin.